Guera den Shelu. Nos no tin ningun idea kiko guera den shelu ta nifiká. Es desir, nos no sa ki tipo di batayanan físiko tabata ser bringá ademas di e tiramentu afó di Satanas i su angelnan. Echo ta, Beibel no ta bisa nada tokante konsekuensia di e konflikto selestial aki. E ta trata, en kambio, ku e resultadonan spiritual aki riba tera. Lesa Revelashon 12, shete te 16. I tabata tin guera den shelu. Miguel i su angelnan tabata hasi guera kontra e dragon, I e dragon i su angelnan tabata hasi guera, i nan no a prevalesé, i no tabata tin lugá mas pa nan den shelu. I e dragon a wòrdu tirá abou, e kolebra di antigwedat, kende a wòrdu yamá Diabel i Satanas, kende ta gaña henter e mundu, i el a wòrdu tirá abou riba tera, i su angelnan a wòrdu tirá abou huntu kuné. I mi a tende un bos duru den shelu, bisando, Awor, salbashon i e poder di e Reino di nos Dios i e outoridat di su Kristu a yega, pasobra e akusadó di nos rumannan ku ta akusá nan di dia i anochi dilanti di Dios a wòrdu tirá abou, i nan a vense pa motibu di e sanger di e Lamchi i pa motibu di e palabra di nan testimonio, i nan no a stima nan bida te na morto. Pa e motibu aki, regosihá, o shelunan i boso ku ta biba den nan. Ai di tera i laman, pasobra diabel a baha bini serka boso ku gran furia, sabiendo ku ta ked'é solamente un poko tempu mas. I ora ku e dragon a mira ku el a wòrdu tirá abou riba tera, i el a persiguí e muhé ku a duna lus na un yu hòmber. I dos alanan di águila grandi a wòrdu duná na e muhé pa bula bai den desierto na su lugá, kaminda el a wòrdu alimentá pa un tempu i tempunan i mitar di un tempu, for di presensia di e kolebra, i for di boka di e kolebra a basha awa manera un riu tras di e muhé, pa hasi ku e deluvio lo lastr'é bai kuné. I tera a yuda e muhé, I tera a habri su boka i a bebe e riu ku e dragon a basha for di su boka. Kiko e ta bisa nos tokante e gran konflikto manera e a impaktá shelu i despues tera? Nota e manera positivo ku Juan ta papia tokante e guera kontinuo entre e akusadó di nos rumannan i e vensedónan. E ta konekt'é na salbashon I e binimentu di e Reino di Dios. Revelashon 12, dies i 11. I mi a tende un bos duru den shelu, bisando, Awor salbashon i e poder di e Reino di nos Dios i e outoridat di su Kristu a yega, pasobra e akusadó di nos rumannan ku ta akusá nan di dia i anochi dilanti di Dios a wòrdu tirá abou. I nan a vense pa motibu di e sanger di e Lamchi i pa motibu di e palabra di nan testimonio, i nan no a stima nan bida te na morto. E tema positivo aki ta ser enfatisá dor di henter e kapítulo i ta un aspekto importante di e gran konflikto. Ta krusial pa nos nota e konteksto kompleto di kapítulo 12. Pa e motibu aki, regosihá, o shelunan i boso ku ta biba den nan. Ai di tera i laman, pasobra diabel a baha bini serka boso ku gran furia, sabiendo ku ta ked'é solamente un poko tempu mas. Tres gran menasanan ta ser deskribí einan, pero kada un ta ser siguí pa un liberashon inkreibel. Den un vishon dramátiko, Juan ta ser mustrá e lucha entre Kristu i Satanas i kon tur kos ta parse di ta den total desbalanse. Por ehèmpel, e gran dragon kòrá, Satanas, Revelashon 12, nuebe. I e dragon a wòrdu tirá abou, e kolebra di antigwedat, kende a wòrdu yamá Diabel i Satanas, Kende ta gaña henter e mundu. Ta prepará pa kome un yuchi, Hesus, ku ta na punto di nase. Ki yuchi por a sobrebibí esei? Pero e ta sobrebibí i ta ser hibá na e trono di Dios. E dragon e ora ei ta purba persiguí e mama, un símbolo di e pueblo di Dios. Lesa Revelashon 12, 13. I ora ku e dragon a mira ku el a wòrdu tirá abou riba tera, i el a persiguí e muhé ku a duna lus na un yu hòmber. Kuantu un mama ku a kaba di duna lus por defendé su mes kontra un dragon? Pero e tambe ta skapa milagrosamente, versíkulo 14. I dos alanan di águila grandi a wòrdu duná na e muhé pa bula bai den desierto na su lugá, kaminda el a wòrdu alimentá pa un tempu i tempunan i mitar di un tempu, For di presensia di e kolebra. Den un di tres intento pa destruí e skohínan di Dios, e dragon ta pone un riu bashá tras di e muhé. Versíkulo 15. I for di boka di e kolebra a basha awa manera un riu tras di e muhé, Pa hasi ku e deluvio lo lastr'el bai kuné. Un muhé kontra un riu, pero atrobe Dios ta drenta aden i ta liber'é, versíkulo 16. I tera a yuda e muhé, i tera a habri su boka i a bebe e riu ku e dragon a basha for di su boka. E dragon awor ta bira su atenshon na e remanente di e muhé su simia. E ta furioso i ta hasi guera kontra nan. Historia ta mustra klaramente kon e pueblo di Dios a ser di yag, oprimí i persiguí atraves di añanan. Demasiado biaha nos ta mira e imposibilidat di e lucha i ta puntra nos mes kon e fielnan lo sobrebibí. Lubidando ku e storia no ta kaba einan. E ta sigui den Revelashon 14, kaminda nos ta mira e fielnan ta pará dilanti di e trono di Dios, di e manera ei nan tambe a ser liberá. Tin biaha ora bo ta sinti bo mes aplastá dor di forsanan mas grandi ku bo mes, kon bo por siña tuma kurashi den Señor? Kende ta mas grandi ku tur kos?